Nyob zoo thiab zoo siab tos txais txhua leej txhua tus. Kuv yog Teej Xeeb nyob rau khu vực Tuam Ntxauv Điện Biên, tseem tab tom yog ib tug tư vấn viên txog ntawm lub tuam txhab tshuaj khom kab mob kev nkeeg rau peb txhua leej txhua tus niam tsev. Kuv tseem tab tom yog ib tug tib neeg los mus coj cov pab pawg mus rau txoj kev hloov pauv lub neej. Yog nyob rau hnub no koj yog ib tug niam tsev, koj tseem tab tom tu siab tag zaj tag zog rau koj txoj koob txoj hmoo, koj kuj tu siab lawm hais tias ua cas koj ua yam twg los nws tsis tsheej yam li ntawd, ua qhov twg los nws tsis tsaws koj lub siab ntshaw li. Xav los mus ua ib yam hauj lwm twg hloov pauv koj lub neej los tsis muaj leej twg los mus txhawb nqa rau koj. Xav khwv tau ib pob nyiaj los mus tuav ntawm koj txhais tes kom koj lub neej tsis txhob txom txom nyem los tsis muaj leej twg yuav pom zoo koj lub hom phiaj. Hnub no koj twb ua tsoo tag zaj tag zog lawm los txhua tsav txhua yam koj txais los ua cas tau lub kua muag poob, tau lub suab cem, tau lub suab thuam. Koj tu siab kawg nkaus hais tias koj tsis muaj koob muaj hmoo, koj yug los nkim tiam nyob rau tiam neej no xwb. Ok, zoo siab tos txais koj los mus koom kuv qhov live lossis tias qhov video ntawm no. Yog thaum koj tseem tab tom tu siab rau txhua tsav txhua yam, koj lub neej koj pom tau lawm hais tias tsis muaj ib qho nuj nqis dab tsi li, kuv xav kom koj rov qab mus qi muag tib ywm, mus nrhiav ib qho chaw saum kom zoo zoo, qi muag twj ywm, mus muab koj ob txhais ko taw zaum sib qhib. Thaum koj mus zaum tau lawm, qi koj lub qhov muag, muab koj ob txhais tes tso saum koj lub hauv caug, zaum kom ncaj ncaj kom lub duav tus tus kom ib ce nyob xoob xoob li. Koj pab dau mus nqus pas. Koj nqus peb zaug pas kom ntev ntev tuaj mus puv nkaus plab, mam li tso koj cov pas maj mam tawm hauv koj lub plab lub plawv rov qab tuaj los mus saum no. Thaum no tig rov qab los mus noog koj tus kheej, noog koj tus kheej ua ntej kiag hais tias koj puas tau zoo siab vim koj tau tshwm sim los ua ib tug ntxhais, ib tug niam tsev nyob rau tiam neej no. Koj puas tau zoo siab hais tias koj yug los ua koj niam koj txiv ib leeg ntxhais? Koj puas tau zoo siab hais tias koj muaj ib lub ntsej muag zoo nkauj, koj muaj ib lub ncauj hais lus zoo, koj muaj ib lub laj lim tswv yim zoo, koj muaj ib lub paj hlwb nyiaj paj hlwb kub? Koj puas tau zoo siab ib zaug hais tias zoo siab tiam neej no koj tus txiv nws nyiam thiab nws yuav nws hlub koj? Koj puas tau zoo siab hais tias muaj koj tej me tub me nyuam nyob ntawm koj ib sab? Koj puas tau muaj qhov ua tsaug hais tias koj tau los ua koj niam pog txiv yawg ib leeg nyab? Koj puas tau zoo siab hais tias koj muaj ib rab plaub hau ntxhee ntxiag, koj muaj ib lub qhov muag pom kev, koj muaj ib tug caj nrwg siab nrhua zoo nkauj? Koj puas tau zoo siab los hais tias zoo siab koj tau ua neej nyob tej huab tej cua txias txias laj laj, muaj ntau tsav ntau yam paj tsw qab, ntau yam qoob loo ntsuab xwb xiab ua tau rau koj kaj kaj siab? Koj puas tau zoo siab los hais tias tej me kab me noog nws quaj zeb qees ua tau yus nyob kho siab zim, los yog hais tias ua tau rau yus lub me siab dhia pes poog? Koj puas tau zoo siab los rau koj ob txhais tes hais tias muaj peev xwm ua tag nrho txhua tsav txhua yam hauj lwm nyob rau lub neej tiam no. Koj puas tau zoo siab rau txhua tsav txhua yam uas kuv tab tom hais ntawd? Los yog nyob rau tiam neej no koj tsuas paub lawm hais tias tu siab tiam neej no kuv tau los ua kuv niam kuv txiv ib leej ntxhais txom nyem nyob pem toj siab, tu siab tiam neej no kuv yug los tsis yog ib tug neeg zoo nkauj, tu siab hais tias kuv tsis muaj lub paj hlwb zoo, kuv tsis muaj lub laj lim tswv yim zoo. Tu siab lawm hais tias kuv tej tes tej taw rog rog pib tej plab loj loj tsis zoo nkauj. Tu siab lawm hais tias kuv tus caj nrwg nws tiaj tiaj nws twb tsis zoo nkauj, tej niag plaub hau los nws dab dab tuag nws nkhaus nkhaus caws maum tsis zoo nkauj. Tu siab tshaj plaws tiam neej no kuv tau los ua nej ib leej nyab es nej muaj qhov tsim txom ntxub kuv thiab. Tu siab tshaj plaws kuv los ua koj ib leej poj niam es koj muab kuv tsim txom tas li koj tsis muaj qhov hlub txhawb nqa rau kuv lub neej. Kuv yuav ua yam twg los koj tsis kheev, yuav ua yam twg los koj tsis pub. Tu siab tshaj plaws tias hnub no kuv xav ua ib yam hauj lwm tus dab tsi los kuv tsis muaj hmoo li. Kuv ua qhov twg los tsis tau, kov qhov twg los tsis yog, xuas qhov twg los nws kuj tsis tsheej. Tu siab tshaj plaws txhua tsav txhua yam, ua neej nyob tsis muaj dab tsi zoo li. Saib koj nyob rau qib twg, koj tseem tab tom yog ib tug niam tsev, koj tsis tau paub mus ua tsaug, tsis tau paub mus txais tos txhua tsav txhua yam zoo nyob rau ntawm koj tus kheej. Koj tsis tau paub los mus ua tsaug thiab txais tos txhua tsav txhua yam tshwm sim los ntawm koj tus kheej. Txhais tau lawm hais tias thaum no txawm koj tus kheej yuav zoo nkauj, koj tus kheej yuav muaj peev xwm, koj tus kheej yuav muaj txoj kev kaj siab zoo npaum li cas los koj twb tsis txais tos. Koj pheej muab txoj kev zoo pov tseg, koj pheej muab qhov dab dab tuag coj los mus hais rau koj tus kheej, koj muab koj tus kheej caij ruj tag npaum li ntawm koj xwb. Es yuav ua li cas koj thiaj li muaj tau koob hmoov? Yuav ua li cas koj thiaj yog tus niam tsev kws muaj muaj hmoo thiab koj thiaj yog tus niam tsev kws hais tias ua yam twg los tau yam ntawd, muaj tau lub laj lim tswv yim zoo, muaj ntau tus tib neeg pom tau hais tias koj ua neej muaj nuj nqis. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam yuav pab tau rau koj tus niam tsev kws koj muaj hmoo, yuav pab tau rau koj tus niam tsev kws koj pom tau hais tias lub neej no koj ua neej kaj siab, koj pom tau hais tias koj tus txij tus nkawm lawv saib tau koj, koj pom tau hais tias koj niam pog txiv yawg lawv nyiam koj, koj pom tau lawm hais tias koj tej me tub me nyuam koj niam koj txiv lawv twm haus los txog ntawm koj tus kheej, ces ua ntej kiag koj yuav tsum los mus hlub koj tus kheej. Koj mus hlub koj tus kheej ntawm no, tig rov qab los mus qhuas koj rab plaub hau, qhuas koj lub qhov muag mus rau koj tej qhov ntswg, rau koj tej tes tej taw, tej plab tej plawv. Rov qab los mus qhuas rau koj hnav tau ib ce li no los ua cas kuv kuj zoo nkauj cob xub, kuv tsim nyog yuav tau lub neej zoo. Rov qab mus saib koj tus kheej tsim nuj tsim nqi, ib tug ntsiv tes xwb nws yeej muaj nws qhov nuj nqis, ib tug ntsiv taw nws yeej muaj nws qhov nuj nqis, koj lub pob ntseg nws yeej muaj nws qhov zam tsim. Rov qab los mus trân trọng, rov qab los mus saib koj tus kheej muaj nuj nqis npaum li no, ntshe lwm tus thiaj yuav pom tau hais tias koj muaj nuj nqis. Rov qab los mus saib koj tus kheej li no, hlub koj tus kheej tej qho me me zuj zus los txog ntawm txoj plaub hau mus ti nkaus rau hauv ko taw, koj txoj koob txoj hmoo thiaj li yuav sawv. Koj thiaj li yuav pom tau hais tias lub neej no nws muaj ntau tsav ntau yam uas zoo tshaj plaws. Tig kiag mus ntsia rau sab nraud los me kab me noog quaj zeg qees, me huab cua nws tuaj txiag zias ua rau koj kaj siab. Thaum koj kaj siab koj hlub koj tus kheej txaus lawm, txhua tsav txhua yam nws yuav nyob rau ntawm koj. Zoo siab ntau uas koj tseem tab tom nyuaj nyuaj siab, koj tseem tab tom tu tu siab koj los pom tau Teev Xaa qhov video ntawm no. Hnub no koj yog tus niam tsev tsis tau txawj hlub koj tus kheej, kav tsij hu xov tooj tuaj nrog Teev Xaa tham. Los yog hais tias koj yog tus niam tsev twb txawj hlub koj tus kheej lawm, kav tsij hlub koj tus kheej, ua ntej lwm tus yuav hlub koj. Vam thiab cia siab lawm hais tias Teev Xaa qhov video no nws yuav pab tau rau nej cov niam tsev txhua leej txhua tus yuav muaj txoj kev kaj siab los txog ntawm Teev Xaa qhov video thiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.